Tus los kiag nram no yog Ntsuab Xyooj Thoj tus na. Yuav tso nrau Tooj Txhim tus no na, cab kiag los li no ntag. Yog tsis so kub li os. Tso kiag li no. Txhob mus ze. Tus tod tseem loj dua na, nej hais cas no? Loj dua. Txhob mus ze. Mus nkaus. Nrau kiag ntag. Nrau kiag nti. Kub dam, kub dam, kub dam, tawv tas zog, kub dam lawm. Ntsuab Xyooj Thoj tus kub dam lawm. Tawv tas tas zog. Ib sab kub xwb los tseem ua tas zog lawm. Thaij pob tw xwb. Mob lawm tsam no. Ib sab kub xwb los tseem nrau tas zog lawm. Yog Lab Vas tus sab pem toj no na. Txhob mus ze na. Cov neeg nti dhau. Cov neeg nti dhau. Tam no tsis muaj kub thaiv na. Tsis muaj kub thaiv no mas noj xwb li thiab no las. Ib sab kub no. Nyuj kub me ces zoo no, nyuj kub me na. Tawv tiag tiag. Coj mus tso maum na tus no na. Ib sab kub xwb los ib sab kub xais li. Ub, tawv tiag tiag na. Txhob kiag lawm ntag. Txhob kiag peb nti lawm na. Hlub nws dhau li. Tus kub xwb. Tam no seb ua li cas lawm. Peb txhob khiav mus qhov twg na. Ua kub lawm ntag. Tawv tiag tiag. Cia nrau kom tus pem no muaj siab no. Tus nws tseem nyas nyas, nws tsis tau xav tawm os. Cov yawg na. Txhob mus, txhob mus thab. Tus pem koj txhob mus. Yog thab, thab tus nram no, tsis thab tus nram no ces txhob thab tus pem na. Txhob mus ze tus pem no na. Txhob ua lawm, txhob ua lawm. Tig pob tw rau. Tus no, yim phem tiag tiag. Txhob kub txhob lov mas tsis khiav. Los tsawm sab kub ntawd tsawm. Ua sab es lov mus xwb. Nws ua sab lov mus xwb tsawm ua tsis raug thiab, ua tsis muaj kub ua lawm. Tawv tiag tiag. Leej twg tuav nrog nus ces noj tsam no dhau 5 nas this. Kav liam, kav liam. Neb txhob mus thab neb tus sab pem neb li os. Tus pem neb nws tsis nyiam thab. Tawv tiag tiag lawm tus no. Tshuav tib sab ntawd xwb los yeej tseem nyas nrau kom yeej mus li no. Ua zoo na, ua zoo na. Nws tsis xav khiav na, nws nyob ntawd tos kom tus pem tig pob tw tuaj ces nws nyas pob tw na. Li no xyov yuav li cas, cov phooj cov ywg na, xyov cas yuav mus tau li cas li na. Yog lwm tus nyuj ces thiaj tias tawm lawm na. Tab sis tus no kuj yog tus me nyuj ceev nrau thiab, nyuj nyiam nrau kawg kawg li na. Yog yuav thawb mas thawb tus sab nram no xwb. Thawb tus nram no mob lawm mas thawb li mus tawm li mus tawm. Tus sab, nws ntxub neb cov pa na. Ne, nws ntsia tus pem nrau av ces nws mam los. Tus nram no kub txhob los ces ib no nws npluav li os. Tab kub los ces nws nrhiab na. Nws tsis kam ua lawm. Tus pem siab zoo heev tos. Yog tus pem tsau mas tus no khiav lawm. Ua zoo na me tub na. Rau ua phooj ua ywg xwb na. Kub txawm daim ib sab lawm los yeej nrawm nrau tas zog. Tawv tiag tiag. Ua zoo na me tub na, txhob nyob ntev tsam li koj hnov mob. Yuav laus ces laus heev heev tam sim no ntag. Ib no ces koj siv tswv yim seb sab nws koj yuav cas xwb no na. Dam sab es xis xis lawm. Ua tseem cuab cuab thiab. Saib saib yuav nrau li cas xwb no na. Saib txuas ntxiv xwb no na cov phooj cov ywg na. Ob tug nyuj no ces hnub no ces muab nrau tuav nqi zaub ces yeej tsis muaj leej twg kam kem li ntag na. Saib saib nws yuav tawm lub sij hawm twg lawm xwb na. Phem mob thiab. Tawv tiag tiag. Ua cas ho yuav ya kub li no lauj? Ua qab li cas kiag nrov nti no xwb ces poob nthav xwb. Hais rau kub me zog lawm. Tsam no 8 nas this lawm ces leej twg tuav nrog nus ces noj mas. Kav liam. Ua tsam qaij qaij sab ntawd rau. Nrau dua thiab. Tawv tas zog. Tsam no tuaj sab pem thiab. Ib chim nws tseem, nws sab ces nws tseem ua kom yeej thiab. Nws paub tias tshuav sab tod thiab na. Noj nyuaj no. Cov thaij puas laib li. Nrau zoo saib dhau ces cov phooj saib nyuj nrau thiab ces nco qab thaij li thiab na. Tig tas lawm. Nag hmo kuv yeej npau suav tias lub tsheb thaub qab lawm no ne, thiaj tsis tuav lawm. Tsis yog dhau. Tus pem tseem nrau dig laib av thiab ho. Sawv zaum no rau. Txhob yog koj tus pas rau. Koj yog pas rau ces nws tsis mus tod lawm. Kav liam na, kav liam nws nyob ntawd ntag. Txhob tsij pas rau tus ko. Pas tsis lawv. Chim tas zog tab sis mas tseem nqov. Tawv tiag tiag. Nws tsis mus, tus nyuj koj mas yoj nws tsis tig tiav lawm, yoj ces tig los tom yus xwb. Tus nyuj no yoj pas ces los tom yus xwb tsis mus tod li os. Rov zias kiag rau thiab ntag. Tuav. Rov zias dua. Zias dua zaum ob lawm. Tam no tej zaum tus pem hnov mob na. Zias kiag zaum thib peb lawm na. Txhob maj tso mas Ntsuab Xyooj. Rov nrauj dua lauj. Nrauj kiag kom tais thiaj li nyoo, cov neeg thiaj tsis muaj lus tham. Tawv tiag tiag. Ne.